Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó number one Miyo Media Group or member ól? Acá gorí bála asó, alhamdulillah. Cúkuriya, boóut murubbi ól koumor hálotor mutallek hotábattá hoi aiccó, hóbor hóbor tuli aiccó. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dók mor bái. Yar baade Borma zubanor Naranjara Media hoódde, Naranjara Media ttu ekkán hóbor publish goijjé. Tarik óilde 4 tarik Epril 2021. Naranjara Media ttu lekédde Bangladecor Senfat India hoódde, Rohingya zubanor maze zinzira diya hoódde zinzira. Saint Martin diya dáke ar uggúa diya zibár nam Uncong buli hoó, mani Umor diya. Íbar uore goto giyé de bicíbbar din bóle raitor 7 bazé de tunor maze diyan drone. Diyan drone ekkán óiye de lal rongor, ar ekkán óiye de ail rongor. Raitor 7 bazé goto bicíbbare ei diyan drone de asé 1 gónta foijjonto uijjé bóle. Toi drone uredde raitor 7 bazé yían ola bóliyore hé elakar maincé de asé bicí sinta zahér gorér, bicí dhorar. Toi decóitta maincé aró hoódde hondilla, iín de asé Mog bagi ókkolor drone. Iín Mog bagi ókkolor drone, en hoódde. Buzón? Zinzira diyar dháke ar uggúa zennúa diya, Uncong buli hoó, mani Umor diya hoódde ri. Rohingya zubanot. Híbar uottú raitor 7 bazé, 1 gónta foijjonto uijjé en hoódde diyan drone. Te hín uronor mani óilde, ítara de asé honókkan mani eçe saát deya noóibo. Te yían loi honó mocákil honókkan kissú goitté mone hoiyé. Te ei elakar maincé de asé dhorar. Ín óilde bóle Mog bagi ókkolor drone en hoór. Tóile buzá zadde Mog bagi ókkolor hát de asé bicí lamba ói giyé goi. Yar age añára onora bekkúne hoi fari, hátta Bangladecór maincé hoi fare, pablik ókkole, hókumote hoi fare, Mog bagi ókkole awaz dil de, Bandorbanottú Mog bagir de asé dhaháit ókkole, añára Cottogram hoóde, añárar Cottogram, iín añárar zaga, iín Bangladecóttu añáráre di féla foribó, endilla ekkán yar age awaz dil de asé uá. Te hín de asé Bangladecór hórkot dekíyore, duniyar peca dekíyore de asé, tarár hálot loiyore Mog bagi ókkol nizam mari roiyé de ri. Nizam mari tákon mani, añár buzá mozin yían de asé ítara nifai no féle mamela yían. Ítarar planor maze asé ódde. Bormar Rohingyar Arkan yíanore tará hári loi Bangladecóttu Feni foijjonto. Buijjó né? Dointu Saint Martin óite Saint Martin foijjonto. Yían bekkúlla Moge de asé, Mogor dec banaibólla tará zibá plan loiyé, tarár plan de asé, aijjó ódde borabor asé, borkorar asé, ítara lekin aijjó Arkanor, Bormar Arkan yíanor maze lorai hálotor maze asé de tolla, duniyaiyo taráre de asé, Mogor dec hoiyóre accept no gorér, ar dhákottu ítara de asé, Mog ókkolor party, decór baáror bútoror de asé, siyasotor party óite, hátiyar dóijje de party óite, dece bidece ziín asé, ítarar 200ttún aró bicí party ókkole de asé, kúla damagar maze aroz goijjé de, Mogore de asé, tin MP gura dók, híyan ítara dec buli hoi, ítara hár etebare de asé, kabil óiye. Endilla, endilla gotá aile, statement lekí tará de asé, duniyaire zanadde, kúla damagar maze aroz goijjé de, añí onorare torjoma gorí dilam. Toi hotá hoitám saidde, ó Rohingya ókkol, Mog bagi ókkol baáttu góli óre de asé, ítara Arkanore hári loibolla buli, ítarar plan de asé, dekídde bicí mozbut. Ar ítarar háto bicí lamba ói giyé goi. Te añára Rohingya ókkol aijja 60, 70 bosór fán fiçe hái baade yó de asé añára, Rohingya koumottú ki gorá foribó, ki gorá no foribó, añára gorír ki, añárattu gorá foittó ki, iín añára aijjó uddá buzí aní no farir. Ekkán zinis añárattu ebbare cóte cót, te yagainno, mani 100 na, cóte 200 beci dehá za de yían ki zano ni? Fitna fosad, na ettefakiya. Yíanor maze zodi honó, duniyai de asé, World Cup dite buli ore, Rohingyaye ek nombor gá faito, Gold Cup faito. Fitna fosador maze, buijjó né, Rohingyaye Gold Cup faito, yíanor maze añára beci age. Bana Rohingyar koumot uttú no, fura duniyar uttú añára yían Rohingya koume nombor faiyi. Fitna fosador maze gaingena goron, fosad goron, tanatani goron, iínor maze Rohingya koumor ebbar nombor one, ek nombor maze kas fai dite buli duniyaiye ek nombor gá faito. Lekin ar dáttu Rohingyar ducmon ziín asé, Mog bagi ókkol, Mog ókkol. Iíne ítarattú ziyán gorá fore, ítara olfo thaimor bútore yían gorí félaiye. Ítara Bangladecor uore nozor sóijja. Bana sirif drone uore no. Ítara zubane kúli hoiyé de, online maze aiyóre, Cottogram hoó de yían añárar, Mogor. Híin Bangali ókkolor no, híin Bangali tuáñrare di féla foribó, tuáñra ettú zogói. Ar aijjó hoór de asé, andattú só no fúçadda. Mog bagi buzito sailé aijjó ítara anda só no fare. Hé, anda, kuñri anda faribó, íbattú só fúçaibó, só fúçai só íba dhoóñr óibo, íba rata óibo. Endilla kahani ya. Aijjó íba kuñri anda faijjé dé. Hé, Mogottú, ítara kiyal hoçé hoçé diyé só. Arkanor zomin yián hári loi faille mottor Bangladecóttu oddók hái felaibó. Há, ítarar fúañti oinno decór sáñt asé, onora bekkúle ham dekór, India asé. Bangladecór hókumot dáiye óiye de íba fakka fakki sáñt. Íba beçi íba dáiye óiye de íbar faáñti Bangladecór maze asé. Kessú Bangali oinno koumi tarar fúañti sáñt dibo, Bangladecót asé, ítara nationality faiye dekór, Mog Samma ókkol, Bugris ókkol, ín bekkún tarar fúañti. Tóile Bangladece hoibo, "Ói, añára Bangali ókkol beci así, muti dile uri zaiboi. Bái zaiboi Mog ín." Lekin mutibálla fóros no dibo, añí yar age hoilam. Ó Bangali báiyain, maa boináin, baf báiyain ókkol, zará musolman asó. Há, zará asé, insaniyot, musolman no óileyo, insaniyot zarár bútore asé oinno koum. Onoráre hát dúwaibo Mog íne. Bugris íne hát dúwaibo. Muti dibálla fóros no óiba. Ói fariba muti dile Arkanor Mog ín uri zaiboi. Há, há, mutibálla fóros no dibo. Ói zonno mor báiyain, thaim to aite, fóros to aite, ucíyar ói zogói, Rohingya koum, ucíyar ói zogói, ziyán gorá foré yían goró. Allah bekkúnore ettefak óiyore nizor koumor de asé hókolla buli, Arkanor zominor hókolla buli juddo jihad goríbolla toufik ata gorí douk. Mogor hát só, Mogor hát beci lamba. Ói zonno mor báiyain, añára zodi gafili gorí tákile goi, hé, Rohingya koumor de asé, ehón de genocide goijjé de age zaiyóre, nosol nosol ítara gulami gorá foribó. Zendilla Israel, Filistinor maze só. Ín añára tinga za ókkol loibolla buli, Rohingya koumolla buli, ebbare asan ekkán de asé torika. Filistinottu loi faror, héndilla de asé oinno oinno zagattú loi faror. Tinga za ókkol, mani ibire to kasa gori faror. Toi Arkanor Rohingyar halot héndilla, Filistinor halot dóilla. Ei zonno mor báiyain, ín tolla hoidde, thaim táite, fóros táite, Allaye diyé de wokto ibare, hé, niyamot buli buzíyore, Allar niyamotor de asé cúkuriya adai goríyore, fóros dibar maze kucíc goró, Allaye fóros di dibar maze. Táke Rohingya koum aiyér de nosol nosol gulamittú azad óiyore oinno oinno koumor dóilla Arkanor zominor maze azadi zindigi goríbar añára bazi kurbani do. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.